Ер йөҙөнә гөрләп яҙ килгәндә, бар тәбиғәт яңынан һулыш алырға әҙерләнгәндә, йәмле март айында беҙҙең ҡәҙерлеләребеҙ, кейәүебеҙ һәм ҡыҙыбыҙ үҙҙәренең тыуған көндәрен билдәләйҙәр. 22 март көнө кейәүебеҙ, еҙнәбеҙ Земфир Әлфир улы Әминовҡа 36, 31 март ҡыҙыбыҙ, апайыбыҙ Ләйсән Фәнил ҡыҙына 35 йәш тула, тип яҙалар беҙгә хат авторҙары. Улар Мораҡ ауылында ғүмер итәләр. Сәстәрен сәскә бәйләп, пар аҡҡоштарҙай тормош юлынан 11 йыл бергә атлайҙар. Мөхәббәт емештәре ҡыҙҙары Миленаға 11, улдары Исламға 4 йәш. Икеһе лә ҙур вазифалы эштә эшләйҙәр. Ҡәҙерләребеҙ беҙҙең, ошо матур ғүмер байрамдарығыҙ, тыуған көнөгөҙ һәм юбилейығыҙ менән һеҙҙе ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм йөрәк түренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Килер көндәрегеҙ аяҙ, атыр таңдарығыҙ яҡты булһын. Ҡорған ғаиләгеҙҙең утын һүндермәй, бер-берегеҙҙең ҡәҙерен белеп, ғүмер биргән сабыйҙарығыҙҙың игелектәрен күреп йәшәгеҙ. Бәхет төшөнсәһен һәр кем үҙенсә аңлай. Беҙ ҙә һеҙгә бөгөн бәхетле булыуығыҙҙы теләйбеҙ. Яҡты донъяларҙан йәм табып, һәр килер яҙға ҡыуанып йәшәгеҙ. Тыуған көндәр һәр саҡ ҡотло булһын, һыҙылып та атһын ал таңдар, айлы кистәр сағыу нурын бөркһөн, шаярышып йөҙһөн болоттар. Изге көндә ҡотлап теләк әйтәм, шатлыҡ менән үтһен ғүмерҙәр, бәхет, һаулыҡ, уңыш юлдаш булһын, яҡын кешеләрең имендәр. Тип матур шиғыр юлдары менән тамамлай ҡотлау сәләмен һеҙҙең яҡындарығыҙ, атайығыҙ Фәнил, әсәйегеҙ Рәйлә, өләсәйегеҙ Фатима, ҡустығыҙ, ҡәйнешегеҙ Филүс, киленегеҙ Зөһрә, ҡыҙығыҙ Ралина, Мораҡ, Ҡасҡын ауылдары. Кояш бүген бигрәк иртә чыкты, күңел халәтемне иркәләп. Син кайларда, кайсы тарафларда, назланасы килә бергәләп. Бер җылы наз көткән мизгелләрдә серле сихри назга күмелдем. Бүлешәсем килде синең белән, хисләремдә сиңа йөгердем. Син дә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа атап бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Син дә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа атап бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Ихлас сөю шушы буладыр ул, гомерлеккә сүнмәс, сүрелмәс. Икебезгә насыйп уртак серләре башкаларга инде бүленмәс. Болытлардан качып кала кояш, нурлар тезә-тезә күңелгә. Ә сине соң нурлар иркәлиме, нинди кояш